La semaine dernière, je me suis rendue dans le salon de L'Autre Livre à Paris, donc c'est un salon qui se déroule tous les ans au mois de novembre dans le Marais et qui propose de mettre en avant des petites maisons d'édition, des éditeurs pas très connus. J'adore aller dans ce salon et j'y vais tous les ans, je pense, principalement pour la section poésie parce que c'est un genre que j'apprécie énormément. Et donc, comme la poésie a été mise à l'honneur par le biais de ce salon, j'ai décidé de vous présenter mes poèmes préférés, mes auteurs favoris, sous la forme d'une playlist, donc j'espère que ça va vous plaire et on va continuer tout de suite. Tu fais le silence des lilas qui palpitent dans la tragédie de mon cœur. Tu fais de ma vie un conte pour enfants, dans lesquels naufrages et morts sont prétexte à des cérémonies adorables. Toi qui chantes toutes mes morts, toi qui chantes ce que tu ne confies pas aux rêves du temps. Décris-moi la maison du vide, parle-moi de ces mots vêtus de cercueil qui habitent mon innocence. Avec toutes ces morts, je me livre à ma mort, avec des poignées d'enfance, avec des désirs ivres qui n'ont pas marché sous le soleil. Et il n'est aucune parole matinale qui ne donne raison à la mort. Et pas un dieu mourir sans grimace. La nuit s'est brisée en étoiles, en me fixant halluciné. L'air crache la haine, son visage embelli par la musique. Bientôt nous partirons, rêve secret. Aïeul de mon sourire, le monde est décharné. Il y a un cadenas et pas de clé. Il y a l'effroi mais pas de larmes. Qu'est-ce que je vais faire de moi? Parce que toi, je te... La nuit souffre. Fatiguée du fracas magique des voyelles. Fatiguée d'enquêter les yeux levés. Fatiguée de l'attente du mois de passage. Fatiguée de cet amour qui n'est pas venu. Fatiguée de mes pieds qui ne savent que marcher. Fatiguée de l'insidieuse fuite des questions. Fatiguée de dormir et de ne pouvoir me regarder. Fatiguée d'ouvrir la bouche et de boire le vent. Fatiguée de supporter les mêmes viscères. Fatiguée de la mer indifférente de mes angoisses. Fatiguée de Dieu. Fatiguée de Dieu. Dans l'attente de la sœur aînée. L'autre, la grande mort. Douce demeure pour autant de fatigue. À Tapey, au sommet d'une montagne, j'ai vu des lézards à queue bleue. Au début, c'était juste une queue tellement turquoise que je pensais rêver. Les lézards à queue bleue viennent de l'île Christmas, entre les îles Coco et l'île Java. Ils abandonnent leur queue derrière eux quand ils ont peur. Pendant qu'ils détalent, leur prédateur est distrait. Ils regardent la couleur qui scintille, incapables de saisir ce qui est en train de se produire, de comprendre que le lézard fuit. Moi aussi, je suis distraite. Je monte et descends la montagne. Le passé s'accroche dans mes yeux comme une queue de lézard. Je suis mon propre spectacle, mon propre film d'amour touchant. Je suis toutes les histoires que je me raconte. S'il y a une frontière à franchir, c'est celle du souvenir. Elle rayonne comme les étoiles collées à mon plafond d'enfant. Au sommet d'une montagne, j'ai découvert des villes miniatures qu'un artiste avait coulées dans du béton. J'ai vu des statuettes, des dieux qui n'avaient plus de tête. Il n'est resté que la coquille des maisons et de la peinture bleue s'éveillait au fond des lacs. J'ai voulu emmener un gars là-bas. Et lui dire tout ce qu'il ne connaissait pas de moi. Regarde ma tour écroulée, ma station-service déserte. Regarde là-bas mes gratte-ciels gris et mes fenêtres éclatées. Le gars s'est allongé sur un banc dans un genre de petite pagode. Il a dézippé son pantalon et a placé ma tête entre ses cuisses. Je voulais qu'il m'aime, alors je l'ai sucé. Ah, que j'étais jeune pour un jour. Ça triste autour de toi? Ça déjà meurt? Écoute un peu chanter ta plèvre avec le vent. Commence un feuilletage d'amitié avec l'arbre. Prends-toi pour une paraphrase de l'automne. Opération vitale réussie. Tu ne seras plus l'étranger des germes. Elle regarde la chair dans la nuit aveugle. Elle crie dans le silence des langues mortes. Elle mangerait des pierres, étranglerait des baobabs. Mais ici, maintenant, chaude, vent debout, elle atteint et pénètre. De nouveau, elle s'accorde avec tout. Traverse cette neige. Accepte ce froid. N'oublie pas qu'au terme de la marche, le visage se découvre comme une saison, aimée sur l'autre rive des mots. Si tu adviens au terme de ces pages, où la nuit a cette odeur d'herbe mouillée qu'enfant tu respirais chaque été, n'oublie pas que le vide fut l'unique ressource qui veille après veille te permet de porter en toi la lampe frileuse de l'espoir. Parfois, là de mourir, on devient une patrie abandonnée de tous. La femme demeure. Un poisson dans une mer de souffrance. Plus elle échoue sur le rivage, plus la mer devient grosse. Pour dissimuler mes plaies, je cicatrise. Si je n'existais pas, il n'y aurait pas de douleur. Je me trouve des sons au milieu du silence, des visions dans l'obscurité. À la poésie, je pose des questions que j'ignore. S'il y a sur mon cœur tuméfié de l'écume, je nomme chacune de ces bulles. Quand la souffrance se pose comme un point, je la raconte à ma poitrine. Il me faut un vœu pour le monde en deçà de l'amour, la misère en deçà de lui, le froid. Parmi les gens, je me suis cherchée avec la solitude d'un étranger.
je ne vivais pas pour laisser quelque chose. Mais pendant longtemps, je ne rêvais que trop de l'étendue des choses. D'abord celle de mes études, puis celle de ma maison, celle de mon empreinte. Je ne dis pas qu'il y ait du mal à cela, mais cette morne nuit d'un début d'hiver, si je suis alitée dans une chambre d'hôpital inconnue avec la maladie, c'est que mon corps aura voulu atteindre la vraie profondeur plutôt que la surface, en escale dans l'abîme le plus profond de la vie. J'entends le bruit des eaux qui se heurtent toute la nuit. Pour la première fois, je prononce moi-même mon nom. J'espère que cette vidéo vous a plu. Si c'est le cas, je ferai peut-être une partie 2, donc n'hésitez pas à me le mentionner par un commentaire ou par un like. Dites-moi également quel est votre poète préféré ou bien votre poème préféré. Ou bien votre poète ou votre poème du moment pour les plus indécis. Merci d'avoir regardé cette vidéo, je vous embrasse et je vous dis à la semaine prochaine. Ciao!